Lea Sophia Fia, Lea Sosale Nei, Ia Tatu Tapua I lo tatoa e sili sili lava lene ya solele e topua mana tu I mea ilunga Ia tātou oli, Io nait ula, Peole amatanga, O aso ilunga, E sili lava, Lene ia solele, E topua I mana tu I me a ilunga. Ua silisi li lava oe le fai taulanga sili Maualu ngā oe I mea uma Hallelujah Ua matou o mai E I foi a te oe Ua silisi li lava oe le fai taulanga sili Maualu ngā oe I mea uma Alleluia Ua matou o mai E I foi a te oe ua e tō Ngi o la mai I lo tō Toa o ngā Le taula Ma ua uma ona e fai Alleluia O le fai taula Ma oe na maliwa Ai Ua e tō Ngi o la mai I lo tō Toa o ngā Le taula Ngā ua uma ona e fai Alleluia O le fai taula Ngā oe na maliwa Ai Vi ia lava lau fio Fafoi atu ia te oe le vi inga le wha manu ma le wha anetanga Aua o oe lava o le atua o atua le tupu ma le ali o li I Ta mā le alo ma le anganga pa ia e te la e le vi inga e pale oe le vi inga Ia tu mawatu ia te oe le li I le wha manu ma le wha anetanga
Amata atu i le nei tai au se ia o i le whaavavau. Ia mātou maua fia mai nei vaenga o le tai au. Hallelujah. Ta pena lo waspa ia. Hallelujah. Mātou te mafuta futa whaatasi ai o tangata. Wala au i lo suafa pa ia. Wala au ia te oelo mātou tua. Ia e whaaftai tele lava, whaaftai lau whaamalolonga, whaaftai fo le malosi, whaaftai mātou maua mai a te oe au whaamurianga pe o nei tai au. Wala au i la ufio ia angare lei mai oelo mātou te maa whaamuria fo i le alu ala usa vari le li ie. I lunga upenga ta whae langi po fia lava le tafa o fia fo i le loto le li ie. Hallelujah, whaamanuia ai ia ila uanga le leima le pa ia la ufio o le mātou te talo le nei tai au. Anga le lei asa molo uatu nu ua la usu fo i. Hallelujah. I le tapena ina o vi inga mas. Hallelujah. Hallelujah i tutonu o. A inga taitasi, a inga lotu taitasi, ma malu tapua. Anga le lei i tō vine whaatino aini nei wha. Mo i umea i lovi inga lo mātou utua. Sau le ala anga i mai ei o utangata le li i e tapua i ne yaso i ne mano le toto i Yesu Keriso. Tapua i le fia ma le oli vi ia oe ona o Yesu. Amene, amene, ma amene. Hallelujah. Ia, whatalofa si o tatou ainga e nei tai au. Ia le wanga i mai vi, ia le li suafu malo Yesu Keriso. Lo tatou wali i malo tatou whaola. Ia. Ia lava le atua, ina mtanga fo i nei vai yaso. Ia airenga, o le sa muli fo nei o nei masina. Ia, whamaro lava, whaftai i le atua i lan tausinga. Ia marana malutianga ia te i tātou. Hallelujah, i te mi lava, malo le soifua. Ia o se whamalosi fo i mole nei tai au o le tātou polo kalame o le areto o male wina. Hallelujah, o le upua le atua, male a fio i fo le anganga pa ia e tala. Ma whaailoa ia te oe le mamalu ma le sili ese o le atua lava ia pi ia le li. Praise God. Ia. Thank you, Jesus. Praise. Mai le tusi o tani elu. Tani elu nom ta upu e iwa. Te fia whaonga ina le tusi a toa. Hallelujah. Olum ta upu e iwa. Praise God. Lea nga ies whamano sin ni tai au mta mata iai. Ia. Ia leli. Praise God. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise God. Mi ia le atua nei tai au. O le fe au le tau mole nei tai au. E iei le mana i le tatalo. E iei le mana i le tatalo. O le e tala noa mai le tusi a toa lea mai le tasi e o i le fai upu e sifuru ma le iwa. O le taimi le ana na tatalo i tani elu i le atua. O le mafu angafu o le tatalo tani elu. Hallelujah. Ona ua ia tau le fai upu le lua.
o le tausanga mua o lana nofo a inga. O tani elu na uiloa ai I tusi le whaitau o tausanga na whetalai mai e Iova ia Yeremia, le profeta, ia wha atoa ina ai le wha atafuna ina o Yerusalema, o tausanga e fitunga fuluia. E iei le mana I le tatalo. Ia leri. Mai le fai upu e tolu. Ni a mata I lora tata lora tamata. Ni ia leli. Se le mana ia, ia le mana I le tatalo. O le isi vaenga e se le ta ua. O le taulongolongo e tupu ai le whaatua tua. Mai fai bo mua e o I le lua. O lo ta umai ai o le taulongolongo e tupu ai le whaatua tua. O le nofonofonga o ia o tani e luma whaita o le tuspa ia. Ai taua I tusinga al tangata lea. Ai taua I tusinga al tangata o Yeremia. O taulongolongo mai e I le no u. Hallelujah. E ao ona whaalongo tangata uma matalia le mea o whetalai mai e I le atua. I le tawheanga e o I Papelonia. Sa teli na le taritonu tangata. Sa whaamamulu tangata. Sa le awai mafufau o tangata. Ai whaonga el to o tele o le nuu profeta pepelo. O wai whaingo o fia tutusa le leia le mea lai whai mei profeta pepelo o maloto o tangata. A alfina ngalo leo le atua au wina atu e lana au auna ia Yeremia. Praise God. Lono minga le fato awhaita ule lei e tani elu ina ua halu ta wheanga. Ua whaisina umi o le ta wheanga o ia I maratala isi profeta whamai na le lua tausanga. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia le vai atu le amatanga mai ora tusile. Lima tolu walu. O le tila moe ono o fitu. Nalu o li ta wheanga. Po se fuafuanga wha pena. Ale uo mai ile lima se fuluma le tonu. Ale ono o fitu. Lima tolu ile ono o fitu. Praise God. Ua fast fuluma na tupu tausanga. Ua fast uma tupu tausanga pe afu atu ia ima vava ai atu ia ile. Ole ono o fitu. Lima sutulu. Lima sutulu. Fa ia. E vai atu o lima sutulu fa tausanga. Ole o lima sutulu fa tausanga. Le te milo le tawheanga le whato manatu ai ia. Ia tani elu ile. To mawhauwhau ai tani elu ile upulea. Lima se fulu whātau sanga le tawheanga.
Ale ko sa ili tani elu ile atua. Ale ko sa ili atu tani elu ile atua. Praise God. E fesoaso ni mai manga le mai. E fia mala malama ile mea le na fai lana tala lana ave lana upu ya Yeremia e fata fea le no. O le ale wingo ia vai asa e fitus fula fata fea ile no. Matau li o sasa le ale atua mare numera le ato ale atua. Hallelujah. E awa i tangata na whatau no uina mea uma i ele fitu. Nanga le no mera le atua. Le ato atoa o le atua. Tusa lele fitu. Fitu se fulu, fitu se lau e whapena antatu tu le fitu. Fitu wafe. Hallelujah. Tatou te tilo e i whapea i le matautia ma le silisili ese o le atua. O le numero fitu o le numera le atua. E fata fea le no umale upua le atua i a Yeremia tau. Wama mafa te le lai le mafa ufau o Tanielu. Le mafa ufau pea Tanielu. A lea e saoa. Wata talo Tanielu. Wana i loa le wha maa o ni o le profeta matala le profeta. Wa ese fo le mana i a whaamalosi mai le isi uso au ona e te whaalongo i lana whaamalosi e tātou whaalongo le matalia fia whelanga le upua le atua. Tonu sai e fuise le fia o Tanielu ia le te vale whatoa whaalongo e Tanielu ma sa ili le upu. Ina ua limas fungtau sanga a talu nei to tonu o. Te le lopo fele ua o ia li ta whianga le te mile. Pe uma le wai me tai le ta whianga le te mile. O le tausanga mua o ta riu le atali o Asueru. O le na tupu mai me tai. Sa fai o ia matupu i le malo kalataia. O le tausanga mua o lana nofua inga. Ia, na. O la utamana le na tongia Tanielu le lua o le ona. Ne tangata lea. Ta riu Asuelu. Ese a Asuelu fo ia ane ese Asuelu le na nofua ma ese ta. Hallelujah. Ese a Asueru le ana nofoma, le tupu le ana nofoma eseta. Ese le Asueru le a ta riu le na amata ime. O le ainga le. Hallelujah. Pi au soto ina ilunga na mafua ina saule ese tangata le sa waiku resa le tupu operesia. Ese to ina ainga, o le ainga tangata ia. E au soto malo loa e to lua. E mafua ina o mai e sa waile laina leo tamiti. O le tangata le na osfa ia paperonia. O kuresa. Le na maua ia kuresa le malo. Esfa le mana ia loto le tangata a. Ai maua kuresa ta no kuresa tuu. Ili si tuu leo lato a inga e. E a mata ale pule. Le ta ua ime tai. Hallelujah. O le a inga e au o fatasi ale a inga e. E le na mafua infai ina ia paperonia. Le la watupu mai le malo o Papelonia. Le la watupu mai le malo o metai o le tariu lea ese mai Asueru. Hallelujah. Asueru le tolua eseta. Le masiofo eseta. Ese mai Asueru. Asueru ana e sau le laina le pitolea. Aele o Asueru. E matautia la vale atua ma sili ese le atua. E ofo ngia fo ile atua. Ma mea whaia e le atua. Ni ia le ali. Praise God. E iai le mana i le tatalo. Sa moano watunu e iai le mana i le tatalo. O le tatalo le a Tanielu. O le tele o lana tatalo. Na o le tautinonga.
tele i lana tautinonga i le atua o ia le tangata sala. Ua ngā sala lona no pei ala whainga le tatalo ne emia. Le lopo i fo ina beisa tua le tatalo ne emia. Tatalo le whapea i fo ina emia o Hallelujah, praise God. Tau ta ui e ne emia o lona no o ia o le tangata sala. Ile mata mua mua o ne emia. Na tala no ai ne emia. Whaailoa ai lan tatalo i le atua. Na whaailoa mai ai e le atua. Tapa fo ine e mea pea o whae atua. Le taulongo longo e tupu ai le whaatua atua. O le asa mea ua e whaalongo i si tangata. Na sau le te tu i lumo le atua. Mtatou tu atu i le atua. Whaalongo longo fo ita ia i le fionga le atua. Ntano whaale mata whae atua. Ta mata te mo mia lea. Ta te mo mia le script ai. E o lai lo ta ngangama. Fai fo se fa malo si tele i lunga lata e kalesia ma lunga o le mea lo tana noa ai penga ta fai lang. Ia whalango lango i le atua mea uma i o le ase upue au mai e le atua. Tātou ti tauta tala ia le tātou ti fa malo si e fa pena lo fa malo si ate o le tae a o le ni. O le tau lungo longo e tupu i le fa tua tua. Ai le mana i le tatalo. O le longo mainga ele tusia ale tangata o Yeremia. Ua ave ia ile mafaufau. Ua tō sina ia ile mafaufau o le tangata o Daniel. Hallelujah. Ia le ia ufila wal le lotu po le ase upu te whalongo la ngol whiwhiau. Se le mana i o le whaatati anga o le upu le mana i ana le whaatati a batato wola sa ili iai. Ato le 50 o tausanga le fato atapatani elu le upule. Fato o iua mafaufutani elu e faias wa moni al tala tangata o Yeremia. E fitu se fulu tausanga elu nofo ilenu. Na iloa le tani elu e eile winga o le fe aulea. E eile winga o le fitu se fulu le. Ele o tato o le fatati anga o le. O kalame lea tua i lea fitu, ma lea fitu, i lea taimi, ma lea taimi. E fitu se fulu tau, tangata na ole nui ai kupito. E fitu se fulu tangata na ole whanaule e oa ai kupito. O le fuafuanga ai a lea tua e fitu aso. O mai le fitu se fulu leo whaonga mai. E fitu se fulu tangata na. O le taimi o le fono Santerini wa amata no mai le atua. A maintengata se fitu se fulu ia mose. Alu e tofi mai ile ainga o Israel untangata ata mai se fitu se fulu. Ia e talatala noa ma tau te talatala noa tangata na e fisosoani ia te oi. O inan amata mai le fono i ta o le fono Santerini. O le fono o tangata ia e pulea le nu. E pulea i uta ia pulea Israel. Tau fi mai ai uta ia le mea. Hallelujah, praise God. E o mai le taimi o Yesu Kerisu. Hallelujah. E tuli mai e le fono Santerini tangata e o mai e baba ai a Yesu po a mea ia e fai e Yesu. Sa ali mai e ia le fitu se furule. Tato vai lanu o le nua e fitu. E le fe auta ualo au mai o le fe aua le atua. Hallelujah, praise God. E winga i lona le toe au maia. Hallelujah. Lona le ave sea o le larolangi i se vai. Wa uma e le toe. Le wa wa tau e le atua lana mea tau i lunga o le langi. E fai mata va ainga tate va aia i le fitu lea. Hallelujah. O le ato anga o poloka lamea le atua. Se ia o maia i le i unga, tu sia whaalinga, la le to e tau mai e le nua. La le tu mai e le nua, wale nua, wale tau mai a wasi o mia a toa le no whaali e le atua o le atua. Hallelujah e le nua o le talana le mta upu e wha le tu sia whaalinga. Wava ai o ane le no whaali e o le atua. Ona va ai lele, hallelujah, ile nua, mauna lanu e fitu.
O le tala lea Yeremia e fitu se fulu tausanga e whaatawhea i nu. Ai matua na ave le nu ne e mia tu ui lalo le lua. Tau mawhai e whasioti ai e fo i tangata ta pena e lea tu e whaola ina ia ne e mia. I ia leli. O le tatou te iai le. I le taulongolongo. O le ase upu e te whalongo ai o sauno i e le whaifi au pēta tala mai e le whaifi au le fionga lea tua. Whamanu wia ai lo loto sa ili iai. O le au na ua taulongolongo atu na umanu wia ai lo loto. Ele o le au ato ai se vaenga o le au. Mai na le pau ale o le vaenga o le au na mai e Yeremia na ta ofi tele e tani e. O le fitu se fulu tausanga lea. E whata whea e lusi. I o whaita watu ale Yeremia lea e. Le Yeremia le Yeretusi lea. Aleluia. Aleluia. Yeremia mta upo e luas funu maleiva. Praise God. Foi pule sultasi. A foi upo fulu. Foi upo e vefa pe mai awa wala tova valo i le pepelo ia te utou i lo wingoa. Le faku Yeremia i me pepelo i eva valo ai profeta pepelo. Awa wala tova valo le pepelo ia te utou i lo wingoa. O tele i awina atu i latou o lo feta lai me i ova tele le tangata pepelo. O le tau fai tangata ia. E abele mesese wa fia i ala le tupo se te kaia. Fia i mare to tele o tangata ia. E mafau i le fifi le mu. Na ole ola fifi le mu e le sa ili le atua. Ola ifo i tupua. Le ala o fia i mei e fai atua i perfeta pepero. Pai upes fulu. Awa o lo fa pe ona feta lai mai o yo a fa ato aina fa fonga mai. Awa o lo fa pe ona feta lai mai o yo a fa ato aina tau sanga e fitunga fulu i paperonia. Ona o wasiasi ai lea ia te outou. Ma o fa taunu wina la o upule lei ia te outou. Ile fa fosia mai o outou i le nei mea. La ua au mai ele atua, ina ia mata ala le no, alefa mai. Fitu se fulu tau sanga e no nofo ai. Ama vae tau sanga ia e fitu se fulu. Ona outo e au mai, ona au wasiasi atu le ia te outo. Ma ave ese mai outo au po fea la vai le e oi polonga. Ale wana tau ina ole a ao le atua, wai loa e tani, ole a ao le atua na mafuai. Ona o lato o ese malenu. E whaama oni a Yeremia ma le tala Yeremia. Ua matua tani elu. Ua mafau tani elu i upo le afionga pa ia le atua. Whapena forteimi e matua whale nganga i louso i fua ma lo uolanga. Hallelujah sa ta whalongolongo a ila unga whaifi au ele ai as. Ai wo o ina o mai whamanu yanga ina wa etalia Yesu e whaimali i ma whaola i lo wolanga. Ona awina mai le atua le anganga pa ia e ala i au sa ilinga e pe o le tala le tuspa ia mua i sa ili le malo le atua o le anganga pa ia. Malana ami o tonu o ile ami o tonu o Yesu Keriso. Ele aia se ami o tonu o ile lalo langine. A ua ta ua mi o tonu wina i ta ua ona o le toto o Yesu Keriso.
ua ta ua mio tonuina i ta ua ona o le toto i Yesu Keriso. Sila mana i o lau whaalongolongo i pia no whai atu. Le whaalongolongo ngā le ar tangata o tani elu. Malana toi whai tau iei na whapesole e se sa o ar whai whiau. Sa o ali ia. Ia Yeremia. O le isi foi tangata ngā lue tani elu. O ia foi o le profeta. Wale sa uitu sia profeta ar tangata le tangata. E se foi le wala awina o tani elu. Lea uafo, wa faitau, wana whaalongo mai ato e mafau o mea nei sa la unga ai Yeremia. Ai sa ave ese ina e tangata. Sa tu la foa i e tangata. Sa le fia i e tangata. Mai uaina, no la tau te e ale fe au mai le atua, le wana ino. E maoni o le ua o. Fai meis tangata na ale lua tausanga e oa i Papelonia. A o lea fai maitani e lu fai whaato anga fai non sueni a vato. A tō wātali i suen tai tō lua o tō wāwhawhine. Hallelujah, fai whare le lei o whea. O lona winga la e le lai titisi taimi e no nofo i le nu. Ne ua tupu mai ia tani elu. Le fe au le taulongo longo e tupu ai le whaatotua. O lana whaalongo, hallelujah, ma lana whaalongo pēa. Au winga le fe au le mwhai tau mata ia. Le ua tupu ai lona mawhau eta. Ua le maua ai lo masona file mu. Te ilo e atu e le atua se mea ilo loto e le i se file mu i o tato loto e te tau pe iai. Leo wata talo ai loa tani elu i le atua ai. Alofa mai. Oa ule tanga sa faita watu le ile. Le lau faita watu le tatalo astoi ino. O tani elu. Hallelujah. Le tatalo le a tani elu. Le amata mai fai upu e tonu. Ona o whaasanga lea i lea tua e sa ili le tatalo. Male whaatonga, male anapongi, male i e talatala, male lefu. Wai mea tā pena i tangata. Wai ailo na loto wana le maua sona file mui le upua le atua. Wale maua sona file mui le sābali mai le langi. Awana i tu ua se file mui lo loto. Le tala le i tangata tatalo. Ile moli mau le tusia. A Yeremia a Isaia. Awana i ai se file mu. Hale o ilato oeno nofo i lunga o pao si ona. Awana i ai se file mui o lato loto. Se ia wha mawina le mea o fina ngalo i ai lea tua. Ni ia leli. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Wale maua se file mule mafofol tamalo. Aina lea. Na ole sa ili atu ia alofang ia mafesoa soani mai. Hallelujah. Ilana sa ilinga ile atua malona ole atu pea. Hallelujah. Ile atua ia alofa mai mafesoa soani mai. Praise God. Ia leli. Praise God. Hallelujah. Ia leli. Tilo oe e nofo mase mea te sa ili ai ile atua esele manaia. Awane i tu ua se file, awane i ai se file mulo no winga ia ala pea, ia mata ala pea, ia whaatalatala pe i o tātou loto. Le whetala i mai o le atua i ate o i ate a. O te talo Yeremia. Na o te talo i a i o wala o tua ma o whaari atu o whape atu. Kakalo lea, neli ie, o le atua e sili ma le matautia, o le tau sili whengainga ma le alofa
e alo fatu ia te ia, ie alo fatu ia te ia, a toa mai o tau sisi i lana polo inga, whainga lora tatalo. Tatalo i eile mana. Tatalo i eile mana. Ua mātou wanga sala ma ua whai mea leanga, ma ua mātou wanga leanga, ua fau vale foi ina ua tea ese, ma au polo inga ma au wha masinonga, le tatalo na te iloe le na o ia, ai ua ame ato ai male nuku male a ai i le tatalo. Hallelujah. E le i whaalongo i mātou i au auna le au profeta o e na tautala mai, i lo suafa i o mātou tupu, ma o mātou wali i ma o mātou tama, a toa fo i matangata uma o le nu, ma kuke le i whaalongo i profeta, le i whaalongo i a Jeremia. Whai i a le loto tangata. Ma le ita i tā i a Jeremia, ma na tala ma a e te me te le fia fia i aia, o le ola tangala au mai le nu. Fo ma Jeremia le tusi ale tatu fai tau lua suma i mar tusi a Jeremia fai pasu tasi. Wa au i loa manatu wa au manatu a ia te autou. Wa au manatu i le manuia a ele o le malaia. I ia leali. Leali ie wa ia te oe le ame o tonu a ua ia te mātou le masiasi. Pei ona iai ona pōnei. Ua i tangata o Utah ma e ono nofo i Jerusalema. Ma Israelu. Uma o e ua lata mai. Atoa ma e ua mamao inu uma ua etulia ai i lato ona o a lato wanga sala. Na lato wanga sala i ate oe. Le upufo ile le avel tusia ile tatalo ne mia. Na e tatalo i ne mia ile atua. Mana tuala ua fionga. Te whata ape ina i mato. Te tulia i mato i tulu ingo le laulangi le me ua mato loto i ai. Hallelujah. Ai a mato ni liu mai mo mato loto ato e te a apa mai mangare le ia te i mato. Ia leli. Leli ia wa ia te i mato le masiasi o mato tupu mo mato wali ia to mo mato tama. A wa mato wanga sala ia te oe. Yeah. Sawa ia le tatalo le tautino e le tangata i lumo le atu se ia o man fai upesu ma le iwa. Hallelujah. Na olo le fai upule wa stuni mai e le atu wale angelu e sau ia. Wa a mai le fe awe a mai ia tani e. Ua tali le tatalo. Ua tali le tatalo le tangata o le atu. Feal me la te polonga i po le fale pui pui po pe tato mai le fale pui pui me le ye tani e le ala winga le fale pui pui. O la no foi no ese, no fo polonga. Aya ar sa ilinga ar tangata ile atu o mo tu asa o loto lo na loto. Le anga ar tangata na ave i le atu fa manu anga e faia. Ma e yaini fe auta ua na te ta ua ile nu o papelonia, le nu o meta i o lava i peresia. Ia le li. O lo o tauta la atu matatalo. Ma tauta atu le anga sala. Ma le anga sala lo unu. O Israelu o lo o faia lo ai oi lumo i ova lo watua mole maunga pa ia o lo watua talo mafau le maunga o matua malepe le farsa malepe le nu susonu to atilo tilo ia io lato o mata o fale ngaina o lo o tauta lato il tatalo ua pa ima ia ta ule tangata o kapilielu o lena au luai loa il faringa o lo lele fatali se mai ile i tu la o le taulanga afiafi ia no mingo le te milo le failana taulanga. Hallelujah. Ana ba ia le angelu o lele mai mapa i mai ati o lo o tautala lava ia lea lo solua na ia o mai ma ua tautala mai ia te ua whapea mai tani elue. Wa usau ne ia o ia te oe e te poto ai.
na amataina au whaatonga, ona o mai ai lea o le poloa inga, i le ua o sawa i e whaailoa atu i ate oe. A ua alofa teleina oe, o le nei, ia eiloa ia upu ma mafau. Ia eiloa ina ia upu, aleluia, ma mafau i le whaalinga. Ia malama, e ia ile mana i le tatalo. E sele mana ia ole ola tatalo o le tangata ola sa ilo le tangata i le atua. Leu tato wai e ia ile mana i le tatalo, o le fe aulo na lua le, fe au mua le ama na vatu. Aleluia. O le taulo ngolongo e tupua i le whaatuatua. O le fe aulo na lua le tiltilo atuai, e ia ile mana i le tatalo. Oka se te leo le tatalo, oka se te imi. Ma te malo na sau, ale ua luas funtasi aso sau ta maloa, o kapili elu le angelu o le atua e tauma. Ai sa whainga taona ia maua se fisota ina matani elu. Ono le lave o nganga le anga mai Peresia. Yo au tau o angelu le anga ia mai Peresia la mai tapuni, puni fe au mai le lang, le sauma. Aya, ia ona toi saule o Mikaele la to lua, saule o lisi angelu la to lua, mato ata lepe angelu le, pongisa, i aleli. E ile mana le tatalo. Ale o saule angelu mai le lang. O le tala ale masani ia le whianga inga tuai, e saule angelu. Le ua tau mai. Ua tau mai le whiau. Tau mai le whiau ia tei, tau mai ia le whiau o le tala le lei. Aleluia, o le tali o lan tatalo. E tali lau tatalo. E iai le mana i le tatalo. O lau tatalo e whai ma le whaatuatua, e whai ma lou loto atoa ma lou loto salamo, lo whaafonga le langi. Nanga le tatalo e whai ma le loto nuti momoia. Ina ia ifa manu ianga le atua. I ia le li, tato iai fo i nei vai tau tato wa aisi o tato watunu. Ia lulu wina al tele o taimi, aleluia aya. O le aungani ma le tatalo i le upu ale atua. Tā tatalo whātaua na umatu ina atu i le ali e anga le lei maisi o tātou malo. Na o oe ana e tatalo. Ta ule malo, ta ule atunu, ta ule pale mia, ta u tātou ai ngā tupu. Ta u tale a ole malo, o a mea umai te ilo e tauna e ta ua, ta u i le ali. E anga le lei mai le atua ma fesoa soani i ate i tātou, e manatu mai le atua. Ta u Jerusalem, ta u Israel. Langor tala le tuspai o sena te whaamanuia ia Israel e whaamanuia le tangu. Lalo inga le whaamanuia. Tātou wala i le tātou tatalo. Tu ina atu wa il tau wa i tonu o Israel. Wa whataunu ina mea umana whetala i eile atua. Aleluia. Wa whataunu ina mea o awhionga i ale atua. E si o mia Jerusalem e awa le taua. Haleluia. O malo fo ia o lo tau ma Israel u te lela u te si o mia wa au whatasi. Lai tala noa mai el tusia eskielu na ta upu e tolus fulu varu. Haleluia. Tolus fulu varu e tala noa mai e malo ia o walato si o mia. Haleluia Israel. Haleluia ia mai lato uma oe anga le anga oe te ia te oe malautala inga oe te ia te oe malau o langa whaapa ia ina. Tangata na ino sia e le atua. Tangata na e whaasala e le atua. Angora tala lea le atua. O ila tō foi, haleluia, o le nuu tau te nofo ai, la tau te fa umatia to tele o to fa polonga ina o to tangata na fa polonga oe lai fofonga o le atua lai ai fofonga o le atua si sila ia i le atua i le ami o le anga
Hallelujah. Ma mea o lo latou whaia i ate. O si sila i aile atu. Wale ia e te talo. Vatu le loto fato ese ile atu. E si sila i aile atu o le tangata. Whai mea le anga i ate. Fonga i ova lo fetau fetulia i le lalolangi umo. Hallelujah. Olo o si sila ma le toa i ate i lato. O e sao lato loto a o e alo ese ona fonga i e a mio le anga. Au le atua nei i tu waso. Hallelujah. E ia ile mana ile tatalo. Ale o saule angel. Wa ile mana o le tatalo le leu saule angel. Ea. Wa ta pena nei asa. Wa ta pena nei va yaso. Tatalo ia ile mana. Ia e tatalo ma le loto tele. Tatalo fo anapongi. Fo misa au tatalo sa au anapongi. Hallelujah. Sa au afu ile lefu. Au whano no le lefu na. O le a whanono anga i ate, e tatalo malau loto maulalo, tatalo malau taritonu, tatalo ma le whātua tua, e tali le atua i mea uma tātou ti tatalo. I nei tai au, o le whiaua le atua mo oe. O le taulongolongo e tupua i le whātua tua, o le longo atu, o le upua le atua i a Tanielu, o le profeta fo i le ufaitau i a Tanielu, o Jeremia. Wa talia ma fia ai fato talia e Tanielu le upulea ile limas fultau sanga o fata fere nu te lola wo o nu ipe le wai lima o pere o me taile nu wa uma atu ia paperonia. Hallelujah. Limas fulu le wa ba tu limas fultau sanga pe ase fua fatau e pe limas fulu pe faso mo tupu tausanga o yeile nuku i paperonia. Le tausanga mua le alanta to lo lima so le tausanga mua. Hallelujah. Alfa saunga o tausanga le amata maingo le nuku mai tonu e o mai tonu o paperonia e tau mai il no fo inga le ua lima se fulu tausanga. E o mal temile fai el tatalo le a Jeremia. Hallelujah. Ua lima se fulu tausanga. Ni ia leli. Ngaro le baba atu ile atua mana whaamuni anga ma mea umalama. Hallelujah. O le taulongolongo atu le upo le atua Jeremia. Le fato amatala ile mafofo tanielu. Sa ili lo tanielu. Ai au mai ia te ia. Hallelujah. Au mai ia te ia whaamanuia mai ia te ia. Le winga o vaia so sa ia e limas fulu. A vaia so sa e fitus fulu. O le au whainga fo ile o tausanga e no nofo ile nu ui paperonia. Ave ese le atua. Fitus e fulu tausanga. E whapena fo ila le poloka lamea le atua le whaamatalatalaina. Hallelujah o vaia sanei e amata mai ai o le ata o le amata mai ai e whaisina talatalanga tā. Hallelujah. O le iai o le nu le taimi wa ese ai le nu wa amata na toe ati Jerusalema le amata ia Jeremia, ia Nehemia. E amata tau mai ai ina. Hallelujah le winga o le fitu se fulu vai a salea. A fitu se fulu ni fitu e face la wiva se fulu. Face la wiva se fulu. Hallelujah. Mai le taimi o Nehemia e tau mai le taimi o Yesu Kerisu. La e whapea mai le tala le tuspa i el whai upulea e luas fulu ono. Whafonga mai le upulea e luas fulu ono. Hallelujah. A mawaiwa ia sae ono ga fulu ma le lua. Ona fasiotia ai leo le Mesia. Ono se fulu ma le lua vai a sa. E tau mai i le Mesia. O le ono se fulu lua nao vai a sa. E tu salo nao fa ima le fase lauf. Fase lauf. Fase lau fast fulu ma le tolu. Praise God. Hallelujah. Tu sana ma le fase lau.
Faselau tolus fulfa. Faselau tolus fulmalefa. Haleluya. Afa upopo atula ia imale vai au sa muli le tutoe. Le si fitu vai au sa. Wai whaafonga mai fo. Ama vai au sa e ono nga fulu male lua. Ona fasio tia i lea o le Mesia. Ai le ai se mea ia te ilato. O le nuu o le alii. O le amaliu mai. Lato te wha umatia le ai. Male malu. O lona winga o se tawheanga lea. Ua tuku le pule ia whaatafuna ina. E o ile i unga o le taua. E oi. O le iei luas fumare lima. E wapea mai whai pule luas lima. Ia e loa fo ima e mana tunatu. E afua mai i le o ato le polo inga ia to e whaia. Ma ia ati na e Yerusalema. E o ato i le Mesia. Lea li e fitu se fulu. E fitu vai au sa. Ma vai au sa e ono nga fulu malelua. Fitu vai au sa. Fitu vai au sa. Tu sana male fasu male iwa tau. Fasela uivas fulu tau sang. Fasu male iwa tau sang. Aleluia. Ola el teimile ele fapea mai ai. Onos fulu malelua tau sanga. Aleluia. E fasela atu vatasi. Aleluia. Fasela valus fulu tonu. Fasela valus fulu tonu. To e fitu a sa maua le ivas fulu fasela uivas fulu a. Le fitu lea. E a nga ima iai le fitu muli leo tausanga le tatou te whalongo ina. Tatou te whalongo. Ao ina alu le sitianga. O na tau lole le fitu lea. Tolu male afa tausanga. E whai iai le ngā luenga lea. E tala noa i utaiama. E tala noa i Isara elu male. Male manufe ai. Fai e fai upu ai Isara elu lea. Whafonga mai fai pulea e luas frufitu. Na te whaatu mawina fo ile whea ngainga i tangata. E toa tele ile vai au sae tasi. Vai au sae tasi le i ile whaasunu iwa lea. Whaasunu iwa lea tausang. Aleluia. Ile vai au sae tasi. O le mangalum le mufo i o le vai au sae. Na te whaangata ai. Alo. Tusa o le tolu ma le afa tausanga mua e whai ai le whenga inga lea. Aleluia. A o le tolu ma le afa tausanga muli. La tau te eleto, la tau eleto i ai se vi inga i le atua i to tonu al farsa ua pure au ai man ai. Mai whea ia mea, o mea na atofa i le atua, mwha tonu e le atua. Se ia o tangata le tali tonu e o e tapua i le manufe ai. O lo la tau taunu unga o se onli ma le pafi. Aleluia. A toa ma mea fua. Te wafonga mai losul fitu. Na te fatu mawina le whea ngainga i tangata e toa tele le vai au sa e tasi. O le vaenga le mu foi o le vai au sa na te whaangata ai taulanga. Whaangaka le mangwhi ai le ua maua le i ua ku lai mai le mangwhi ai longa. A toa ma le mea fua i fuaina. A toa ma le mea fua i fuaina. E iei foi le i tu o le malu. Mea e inosia e whaatafuna ina ai. Se ia o i le i unga o le mea ua tu pule i ai. Ma ua whao o i le na te whaatafuna ina. O i le na te whaatafuna ina. O le manuwhi ai. Lo ainga le tai au. E ia i le mana i le tatalo. O le tatalo lea na whaa upenga ina i ele atua ma mai loa e tani elu mea uma. I lona tala noa atu i le atua. Le uwha malama mai mo i tātou. Ina ia tātou tala ina. A mata mai le teimi o Neemia. O toi a mata o na whaupā o le aima tā pena le a ai. E o ma ia Yesu Keriso. E ono se funu ma le lua vai asa. Hallelujah. Tu sana ma le whaselau.
a fasu martolu. Ia tausanga. Fase lau valus ful martolu tausanga. Fase lau valus ful tolu tausanga. A whaopopo ia I malefitu. Fitu tausanga na maua ai le fase lau vivas ful. Io mea whaalea nganga o mea lea tua. Tau te fiu e whanumera paule o se mea io e. Eo o ia il tātou whanumera. Ai maile nā fase lau. Hallelujah. Praise God. Eo o mai taimini o le o tātou taua e lua afe. Vi ia leli o le ata le nā o le ata o le. Le ua ia te tātou le lua afe tausanga. Ai lo se lua afe tonu lea le atua. Wafuina o le atua na te silafia mea uma ma le taunga o le. No mera lea. Ai tātou whatua tua I le atua e whaali mai ate o e whaali mai ate o e ala I lau tatalo. E ia I le mana I le tatalo. Tatalo malau whatua tua o ani mana onga o lau ainga. Le asa o mana onga I le nei asa. Ia whaali atu e le atua se mele lei mo oe le anganga o le atua se mele lei mo oe. Mo au. E ala le tata lia o le upua le atua I le nei asa. Whamunu I atu le atua mo oe o na o Yesu. Ta maa whamunu I alo ainga. I lunga upenga ta whailang. O mātou whaitau I le whaitau wina na whaitau ai ia. Tāni elu matilutilo. Le toe whausia o pāo le ai male ala tele. Se ia o atu I le maliu o kerisu. Pangale mātou tele māla malapa. Ai mātou te whatua tua re li e te tala ina loto o utangata. Mātou te sa I lipea sa I lipea. I le winga o le fe aua e awina mai. Whamanuia mai. Angare lei mai. Pai mai la ua fio. Mātou te loto te tele ai. Fo I le vi inga ia te oe ta male alo male anganga pa ia ona o Yesu. Angare lei mai le nei asa. Whalau tele le fe aua lau tala le le i outangata. Mātou mafau waipe ona mafau o tani e. Hallelujah. Whaatala tala lau upu I o mātou loto. Ina I o mātou maua se mea se li sili e vi ia I lau fio. Whaaftaili nei tae ao ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia lo wanga I atu I le sapati o nei aso. Ona o Yesu. Amen.